Joto no sarui sanja kaham. Bru jati rao no, mma-mpha takhu bkhu rao no, hanao phaiyong rao no, jati bongso rao no. Tini yo chung, ang juge ni takhu rao ada le, aini kau khna sleh nai pho no tong khna, ada le khna mchu nai pho no tong khna. Juge ni bung pho bini channel wo maha se achouh phai ye kau saphai mi hingnai pho no tongnai. Jati bongso rao ma salai ou, ma hinglai ou, ma phrunglai ou. Joto no skangther wo sarui sanja kaham Bru jati rao. Tini yo bo sarui yo ang tini maha ya Bru je aini kau khna ye naisleh ye tongnai rao le ta pho ta nailai sti, je kaugboibi bthai no nangmo, kauthai no hing ye tongnai rao le nai tong di, support khe di. Jati bongso no khupo lampo rao, brao share khelai di. Chung joto kaham bthai ma no se chung mchigra nai nang ou. Ang le tini yo bo YouTube wo phaimo le tini maha ya. Je aini life tong sung ha, Isor bai pal thanng ya ha, Bru ni ha ADC chung mai ya ha le, aini life tong sung ha le, Bru ni khe ang kau sanai, being tma mchi thou, being tma comment khe nai khe tong thou, ang juge no sanai always, Bru ni ha saingthi ang tong ou. Tini yo ang chini hanao phaiyong takhu bkhu joto bongso rao no ang, chung juge ni ma salai ou, salaipaimo, salaipaimo kau no. Tini ni aini topic khe, bo chini Bru Raikchak Raiksom United je ha sainai rao no, gbangma chini Bru ni je EM, MDC ong ye tongnai rao, mmung kaisa ya, Tipra Motha ni rao, mmung kaisa ya, sbo le EM tong, sbo le MDC tong, abo jonogon lugu proja joto no chung si ou. Bo chini Tipra Motha ni EM, MDC ong ye tongnai rao, regional party khenai rao, ba chini Bru ni dabi, Bru ha ADC saing ye tongnai rao, ignore khepai tong, ignore. Saoh ni jati ni hampanda saimo bthai no se ignore khepai tong. Khunju dei khna pho khna ya dei, mkoih bai nuh pho nuh ya dei. Abo dei khe onglaima tong khe, chini jati ni hampanda Bru ha saingma, mai ya naima chung Bru ADC mai ma tre bo sipsuh baluhgra nai bongso rao. Sal thanng ou, din thanng ou, sal pai ou. Bosi kta souhphai phi ye bosi kcham ongphi ou. Bosi kcham ni paiphi ye bosi kta phaiphi ou. Din thanng ou, thal thanng ou. Being le bsa jora chánai chuhnai tong ha. Chung rao le sa khe sa dei. Tini lasing se chung le mai kho achá droi kho si. O being deso country rao tma tma rao le chápai mai ya, nungpai mai ya. 100 tala, 200 tala building, 10 tala building rao wo tong se. Chán kmam ya, nung kmam ya, kain kmam ya, rangkho poicha obab kroi khe tongthomo cháthomo bai khe being chá ye nung ye tong. Khe ongphi tongmo chung khe mai kho ha cháma se imang thanglai ye ma tong. Hing khe chung waibsuh chung bodei khe ignore bai khe chung tonglai nai. Ignore, ignore, ignore. Chung always ignore. Taoh chini Bru ni ha saing ye tongnai rao ni sahka wo tini yo chini EM, MDC tongnai rao mungha reaction rimo kau samo kroi. Hing khe ba brao le ha de na nang ya. Abo jonogon joto takhu bkhu rao ma sanai, chung ma phrunglai nai. Chung je party khe pho, je dormo khe pho, ha le koi joto ni baoh ye se. Kuno party, kuno chung permanent ma khe ya, ma sláimo somoi pho no tong ou. Abo ong mi chung bo nangmo bthai rao no chung kaukti kaham no chung salai mai ya khe chung tre bsa maluhgra nai. Chini imang no muhthang khe ni khe chung kau ba lam ba yak ba ma romlai nai. Abo kau ba yak ba romlai ni khe jonogon luku proja ni ma wo nung sa ang, ang sa ang chung salaimo bai ong ya. Chung joto mostly join rao se. Ang juge ni ang target ye kau samo tong ou. Chini YBA, BSM rao se. Boro wo nang ou chung Bru jati rao. Being tma sa tong, tma hing tong, abo no ta khna di, chini dabi no support khe di. Bru ni ha, Bru ADC no support khelai nai. Bo kautma no chung mostly support khelai thai. Tini yo gbangma bo Bru ha saing thing yo chung ignore khe hingmo kauthai no. Chung taoh wo se ignore khelai khelai ong tong ou. Bo bisod wo chung taoh wo 2024, khnang 2030 phainai, 2040 ongnai, aphuh ro chini jati gusti tma ongnai. Tre 100 bosor, 200 bosor yak wo chini Bru jati tma ongnai, tma condition ong ye thanngnai, abo no chung keha analysis future buskang ba ye chung chungthai. Je purthimbi yo ang tong sung ha mai kho ha chá ye, tongthao cháthao chá ye, nouh building tang ye, gari sahka ka ye, ohaing tohaing mai chá khe, aini bsaptui no lekha pora kaham khe phrungnai khe, aini nouhkhong ha ni suk santi tongthao cháthao khe tong khe pai ha hing ye chini Bru keha keha tong. Bini nouhkhong keha le bung khakchang ye chá ni kmam ya, nung kmam ya ongmo ni karon no, bodei ma rao no bung important ya, ignore khe ou. Khe ong ye tongmo, taoh se nung tong ou, tongthao cháthao khe tong ou. Nini bsu bsa le khe, ta nouh building 100 tala wo tong ou, gari pho no tong khna, bike pho no tong khna, 10 lakh, 20 lakh pho no tong khna. Nini bsu bsa le ta nung 10 lakh income khe di khe mai nai de. Ta nung nouh building 100, building tang di nini bsu bsa building tang tongmai nai de. Abo se next generation se important. Taoh chung joto suh dugu kosto mai ye tong pho, chung ada le chá ye nung ye tongphi pho no chini next generation rao baoh ye se ma chung ou. Chung tini khna yo chung brouh mnusu le pai thanng ou, ayu pai thanng ou, chung le thoi thanngnai sa se. Waiha waiha le abo ni yakgu wo chung thoipaimo ni yakgu wo chini bsaptui rao, chini bongso rao, chini taoh wo je chrai khnai tongnai rao, sihkhla ongphainai, sihkhli ongphainai, kchu tornai, lau thanngnai, chung pho jugi ni being ni sleing, being ni under wo tongnai ong nai, Bru ni ha mai ya khe. Abo ongmo ni karon no chung betha betha khe chung serious se ong nai. Taoh wo je ha chung sai ou BADC rao, Bru Raijak Raisong United rao, bo ha sainai rao no ignore khenai rao, yakgu wo brao pho se ma uaingsouh nai se. Pura khe ma uaingsouh nai. Skang phuh wo bo chini Bru Raijak Raisong United rao ha saingma tongmo. Chung somoi tong phuh wo ma saing ya ni, chung le betha khe taoh le dugu kosto khe ong ye ma tong ha hing ye uaingsouh ye babe ye kaoh ye tongnai pho no tongnai. Abo ong mi nung fail ongpaimo ni yakgu wo nung kaoh khe tma lab tongphi si, somoi tong phuh wo chung phai ri lai nai. Nadi ya de, abo ong mi chung being ni ruling ni, being ni control ni se youh ni nang ou. Jekunu brouh, je jati being ni under wo, being ni control wo tongnai, abo jati kokhono development ongmai ya. Tripura wo tma ong ye tong, Tripura wo sara Tripura raijo uaingsa rule khe ou, abo kaugboino chung osikar khe mai ya, abo kau le kaugboino no. Are pho tribal ching tribal pho chung no rule khenai tong ou Bru jati no, abo tma jati chung si ya nai nang. Political power pho chini kroi. Abo mon karon no chung being jati no pho hamya hing ya. Being tma hingnai hing tongnai hing tongthou, sanai sa tongthou, chung ching chung support khelai yag nai. Taoh wo 2020 tai pho ang kau samo. Bosi le par se phai ou, nung ang le thoi thanngnai. Arpho chini bsaptui rao achai phainai, thoiphi thanngnai, achai phinai, thoiphi thanngnai. Khnang khe, 5000 bosi ta 2024, khnang 10,000 bosi phainai, 20,000 bosi phainai, 1 lakh bosi phainai, 1 koti bosor souh phainai, 10 koti bosor souh phainai. Aphuh ni somoi yo chini jati bongso rao chung tma ong ye thanngnai. Abo no pho chungthai, abo mon karon no ta somoi tong pho chung chini Bru ni tongthai cháthai no chung dominate khe ye, kau tha lam tha ong ye ta bo BADC sainai rao no chung phaing ri khe, chung betha khe brao pho phaing mai ou. Mangmi nung ang chung Bru jati rao se phaing ri lai yong tong se, srai kau sa khe chung le being no hamya singra mai ya khou. Chung ching chung se support khelai mai ya. Taoh bo Tipra Motha, IPFT ni baoh ye chung EM, MDC, member, secretary onglai mai ou, onglai mai ou. Jati ni baoh ye le member, secretary pho onglai mai ya, president pho onglai mai ya. Ar se chung khe mang se. Srai kau sa khe sahka te biya, kulma biya khe kau sa di ong ou. Being ni party no, being ni party ni baoh khe EM, MDC ong mai ou. Being ni party snam kha, nung being ni party pho no ma khe khna, hamkha khe pho no tongphi rasto. Hing khe nung abo being ni party khemo le Bru jati ni ha ni baoh ye, Bru ADC ha ni baoh ye bung waiha kau samo de tongphi, support de khe ba chini Bru ni ha no support khe ya. Hing khe support se khe ya ong tong khe, abo party no chung tma ni karon chung Bru jati rao phaing ri thai, mang support khe thai, mang vote ri thai. Direct kau khe Bru ni ha dabi no support khe ya ma le joto takhu bkhu ha no phai ong, chla sihkhla, broi sihkhla, jagra mma mpha rao no ang kabo ou. Bru jati ha no demand no support khe ya ma, abo Bru phongthou, Bru ya phongthou, vote se ta ri khaoh di. Mami chung chini vote bai no bung kplái ong ye tong ou. Ong khe chini vote bai bung no bung vote kplái khemo le chini jati ni hampanda le bung kauthai ya samai ya. Ong khe je brouh no chung vote ri ya kplái khemo se chini jati ni khe kauthai ya se hamya sanang maimo kroi sing khe bung no tma ni karon chung vote ri ya nai. Are are. Bo khe chung sphái ye sa khe social media rao dei kau saphai khe kau gothe ya, mchang ya ong thanng ou. Abo no chung Bru rao khe bodei khe pura khe explain ri ye kau sa ya khe bchi lamai ya ong ye tong bongso rao. Tini yo ang keha simi rung mi kau saphai ya. Nrao pho simo rungmo tong khe advice ri di, motivation ri di, awareness ri di. Sadi tma YouTube dei pho, nini kau pho chung khna wano. Ta le chung le social media dei no, kaham hamya mchilai thai nang ou. Nung sa jati samung tang mi para para nouhboi nouhboi le nung pho lecture ri mai ya, sbo khe rinai tong khe mai ya nung. Taoh wo chini sa khe sa di, bo Tipra Motha rao, IPFT rao, land, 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 greater land, guitar land sainai phuh rao wo. Tma ni through dei khe support la, nini YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, pah dei se brao social ni through dei khe jonogon ni support la ou. Bodei khe chung samung ma tang nai. Are ong mi ang bar bar sa ou, nrao ni takhu, ang aini kauthai yo, Isor ni srabo, Isor ni srabo rimo ong thou, chung Bru jati ha, kau ba ha lam ba ong khe chung, waiha le waiha chung nai thanng nai. Himba chung kau ba ong ya khe, chung betha khe khokchui ye ma tongnai chung, dugu kosto khe ong ye ma tongnai. Being chung no rule khe nang thanng khe taoh wo chung, being rule khemo under wo chung tre waibsuh chung tongnai. Being ni control ni chung youh nang ou, being ni rule control ni youh nang ou. Uaingsa bai phongtho, je jat bai phongtho, uaingsa ma ya. Tripura raijo uaingsa ma rule khe ya. Chung kongthai bara, chung kongthai bara pho rule khenai tong ou. Abo rule khenai tma, sbo phi chung abo ta ye nai di jonogon rao. Abo ong mi chung being ni control wo chung nai ya, being no pho chung hamya hing ya. Chung main khe brouh mnusu ni chini Bru rao ni mentality, chini attitude wo toingthai ma khe tma. Nungbu being no, being ni rule wo ta tong di, nungbu being no rule ta khe di, sleing ta khe di nung pho being no. Nungbu being ni control wo ta tong di, being ni sleing ta tong di, angbu nung no, aini sleing nung no pho khe ya. Bodei ma mentality chung nang ou. Being no pho being ni matang khe ya chung. Abo dei ma chini sentiment, chini bumtomo ma toing nai. Chung bosi thanng ou, bosi phai ou. Chung kuno zaga wo, krungha zaga chung sláimo kroi, development kroi. Chini sathai samar no pho samai ya, hingmai ya ong tongnai jati rao se chung kaham thai, chung Bru jati rao baoh ye le tma mthai nang phi hing ye se tini lasing ye chung samai ya ong tongma, ong ye ma tong se. Je sasu sini si ye tongnai rao tong ou, tongphi pho no, abo bini party ni bo kau sa khe ang no vote rinai kroi nai hing ye kri ye kau sara ya khe ong tongma rao pho tong ou, abo tma phi chini ta bo Motha ni brouh rao. Motha ni brouh rao, chini Bru rao. Bru ni ha ni tui ye nrao keha suh kla hapa broi hapa rao pho, ba bo khupo sanai rao pho ongthou, ba chla sikhla broi sikhla rao pho sungnai di abo Tipra Motha khenai chini Bru rao no. Nrao le Bru jati no se hampanda rinai ong sing khe, Bru ha dabi demand no nrao le nang mi phai ya support khe ong phi tong hing ye Tipra Motha khenai chini Bru EM, MDC rao no sungnai di, brao tma sa. Jati no le tuikhouhnai, Bru jati no le hampanda le rinai tong khe, hing le tong ou. Himba Bru jati ni demand no bung phai ya, bung support khe ya ong tong ou. Hing khe ba jati ni hampanda no ha kroima ni brekhe jati ni hampanda rinai. Abo se le kau ba. Yar ong mi chung ma salai ou. Party le je jat pho no ma khe ou. Main khe hampanda se nang ou. Keha party no chung target ya chung kau sa ou. Taoh wo chini Tipra Motha ong pho, chini Bru ni ha demand no support khemo ong khe ba, Reang rao ni Kaubru kau no pho KG 1 chi university jora wo phrung ni ongthou. Reang rao no pho Tripura raijo Bru ADC ri ni ongthou hing ye taoh Tipra Motha rao ba IPFT rao pho no support khemo ong khe ba taoh pho tma kau pho tongphi. Hing di tini khnai pho chung lo Tipra Motha no vote ye sara ADC manang wo chung plai khe na. Are de, ang le hamya ya Tipra Motha no pho. Main kau khe ang brao no hamya hingmo khe, chini dabi no khe nrao tmang mi birodhita khe phi, oppose khe phi. Tmang mi chung no phainang khruh ya, support khe ya ongphi, bo kau no se ang khe sa ou. Takhu rao ta nai di. Bo no se mchilai na. Bru ADC mai khe nrao le tma problem tongphi. Being bai bulaima phung ya, being bai tailaima phung ya. Being ni zaga jomi no sihla ni hingmo bu ong ya khe. Being ni patta ha, being ni bagan bukcha no bu sainglamo bu ong ya khe. Onnai oporadh khemo bu ong ya khe, sikhom mangkho bu khemo bu ong ya khe. Chini Bru ni dominate area wo chini Bru ADC under Article 244 ain to dara wo chini dominate area no chung saing ye tongmo no. Chung Bru ha saingmo, saing ye mai phi thanng khe nrao le tma le asuh chá ya ong ye ma tongphi. Nrao le tma problem tong, main kau khe ar se. Chung Bru rao ni ha mai khe nrao tma problem tong. Mang mi asuh chá ya ong phi tong, nrao no waisa ya le khe chung ba. Nrao no waisa ya. Cooperate khelai di chung bai, nrao cooperate khe nai ya. Tini yo bo Meghalaya yo Khasi Garo Jaintia rao ta wailaipai ma tong de, danga baji khe pai tong de khe, Meghalaya yo ketham ketham ADC tongphi mle, Assam wo ketham ketham ADC tongphi mle, Bodo, Dimasa, Karbi, Mizoram wo lai mara chakma ADC tong le, brao le danga baji Tiprasa phehlai ni nao hing samo, brao le phehlai tong de taoh wo, Khasi Garo Jaintia rao Meghalaya yo. Brao le keha bai keha se support khelai ou, nangkhruhlai ou. Nungbu thanng di, angbu thanng nai. Nungbu chá khe angbu chá nai, abo sentiment se tong le. bo Budu rao, Dimasa rao, Khasi, Garo, Jaintia rao, Laimara, Chakma rao Mizoram ni. Bodei khe sudu chung Bru rao khe bini rule control wo tongnaima hamya ou. Je kuno jati bini control wo chung hamya. Freedom nang brouh mnusu ni. Freedom life nang ou. Freedom mane tma? Without keha nini district council sara nini freedom kroi. Bru jati ma chini freedom kroi. Je thing yo se chung weakness se. Tao uchit kotha koi le bondhu bejal ma sa phi nai. Chung Tipra wo, Tipra Motha khe ou, IPFT khe ou, TSP khe ou, jate jat regional party chung khe ou, himba chung Bru jati rao. Tini CPIM bai de alliance ongnai, BJP bai de alliance ongnai, Congress bai de alliance ongnai, ong ya chung Bru rao chung decide khemo kroi kho. Sbo decide khe, ta chung nai nuh tong abo ang mung kaisa ya. CPIM bai alliance ongnai pho, being jati se decide khe ou chung Bru rao ya. BJP bai alliance ongnai pho, being jati se decide khe ou chung khe ya. Congress bai alliance ongnai pho, being jati se decide khe ou chung Bru rao ya. Abo no chung tanai nang. Krungha zaga wo chini political power kroi. Regional party khe pho being ni msu, national party khe pho being ni msu. Abo being ni msu, being ni control ni under ni youh ni khe chung Bru ni ha nang ou. Abo no takhu bkhu mostly chini YBA, BSM rao, Bru sungnai mthoh rao, chung college, university rao wo pho chung bodei ma khupo lampo rao, klahapa, broihapa, malai phuh rao pho kau salai nai nang ou. Kau nangmo bthai no khe chung kau se salai mai ya. Thesra, chetur salai ma. Ta, sa khe bo news channel rao dei sa ya. O broi kaham, chla kaham rtuhma, abo dei ma rao khe chung khe khacha khe saohthaohlai ou. Media dei khe ang bo kau sa le samchu ya. Arpho je reality practical chini Bru juaing sikhla rao tongmung no nainai khe abo dei ma chung onglai ou. Are pho ong di kau kroi. Sikhla jora le ma nailai ou, ma salai ou. Are pho chung jati ni hampanda ba pho chung salai tong ou. Kbangma taoh wo chini Bru Raikchak Raiksong United ni brouh rao, chini houhgra song phaimai ya, leing ya tong ou. Jonogon gonotontro democratic country wo phai khe lugu proja ni support nang ou. A lugu proja ni nini aini support mai ya. Nungba juge ni, Bru ni ha demand no support khe ya rao thing se pal pal thanng sing phi khe ba khe, bro brekhe chung phaimai ni. Abo mi chung takhu rao. Taoh wo se nung ang se je chadeng chung lugu kosto khe ong ye tong pho chini bsaptui rao no chung tuikhouh nai nang ou. Bru ADC hing ye chung mai thanng khe tai ang juge no sa nai. Chung hampanda mai ma sapai mai ya, sanbu sapai mai, hingbu hingpai mai ya. Taoh wo ang uchih saphi nai, ADC mai ye tongnai rao. Wana ya koi. Mana wana ya. Karbi district Dimasa rao, brao ni district wo, brao ni onchol wo, brao tma khe nai khe ya, brao ching brao. Abo ta Karbi district wo brao ni chini national party Bharat raijo country wo tma tma tong. CPIM, BJP, Congress. Abo CPM, BJP, Congress no, abo Karbi Anglong district wo bukti national party no tui khe chini Karbi Anglong district no development rinai. Abo le brao ching brao salai se, discussion khe se, abo national party no vote ri ye aro ni, council ni brouh rao vote ri ye abo national party no tui ye kplái khe ou. Thik abo dei khe chung khe mai nai. Chung krungha zaga wo development ongmo kroi. Taoh wo kbangma being sa tong ou. MLA, ADC wo 50 MLA constituency rimo bai Tiprasa development ong nai. TTADC ni mmung salai ye territorial council khe ye Tiprasa development ong nai. Tiprasa wo ADC area wo direct funding mo khe tma. ADC wo chalok ma rangkho poicha joto suh ADC sorkar wo lo ha ripai khe ridi. Mane Tripura sorkar no riya mani ADC wo chalok ma joto suh rangkho poicha ADC government sorkar no ridi hingmo kauthai no se direct funding hing ou. Abo direct funding bai pho chung Bru jati rao le chini survive kroi. Mungha kauthai se sathai nang, sani nang ya. Bru ADC sara hampanda kroi. Abo mi chung joto takhu khu rao. Taoh wo je khupo phnuhnai rao pho no pho misunderstand ta ong di. Keha chini takhu ang no WhatsApp wo bung kau samo tong. Nung le jati ni public ni support mai mi, support mai mi hing ye, nungba jati ni keha traffic jam se hing sa ou. Ang no se traffic jam. Ang se traffic jam khe, traffic jam mane tma? Jati no tuikhouh mai ya, jam ong tong ou. Jati no tuikhouh mai ya, himba no jati no tuikhouh ni. Chini Bru ni dabi no support khe di. Hingmo kau no se bung khe tma saphi? Ang sa ou, bung no brouhha keha tong ou. Khupo sanaima Bru news keha khupo sanai tong, a brouhha bai kau salai tini WhatsApp through di bung sa ou. Nini YouTube channel wo nung kau samo jonogon luku proja support khe mai bai nung maha samung tangmai ya. Abo le nung le just keha traffic jam dei se hing sa ou, ang se traffic jam pho. Traffic jam ni meaning bai khe sulai ye kau sa ou. Ang brekhe jati ni traffic jam kláiphi tha la. chini Bru jati hampanda mai ya, tuikhouh mai ya ba no chini jati no tuikhouh ni hampanda ri ni bthaima no no chung BADC nang ou hingmo kauthai. Abo ong mi chung gbangma bchimo krolai ye tong ou. Je party khe pho sláimo hing se kroi kha se chung hano phaiyong rao. Abo ong mi ta chini bo North Tripura ni, bo chini Bru ha sainai rao le mostly North Tripura ni se. A North Tripura rao ni se support mailai gra onglai tong mi. Hing khe nini jati ni dabi no se, nini Bru ni ha no se, nini jati se support khe ong tong khe, chung bo chini imang le imang no tongnai, ar pailai thangnai se ha chung le. Ano, je thang tong sung ha, jan bu jan chá ye, thoi thanngnai ha, chini bsati no, jati bongso rao no khe, sleing being ni kekto khe, being ni slebar khe, chung khuinang thanngnai ong ha. Important rilai ya ni, important rilai ya o. Amno joto jati ni kau sathai samar le ang nrao ni takhu mai ya, joto se, nung o para tongnai lekha kroi ha brouh pho, bo kolom ong tongnai huhba haba khe chánai pho ni pho daito se. Amno salai yag nai. Huhba haba kati lam, lama lam, pah zaga se chung salai thai nang ou. Bo sa no pairi nai ha, joto no hambai, khakchang ha bongso rao no.